Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berburu tikus guys. Mudah-mudahan buruannya banyak ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat dulu menuju lokasi. Mudah-mudahan lancar. Ini dia lokasinya, udah sampai ya. Lihat lokasinya bagus tapi burungnya sepi. Mudah-mudahan ada di sebelah sana. Yuk. Bila grup tembak juralit guys. Dinamit muat mana dashboard. Atau gantungkan aja gitu. Jarak 50 meter guys. Jadi karena bola kurang naik menendot nanya. Iya, jaraknya lumayan jauh, tapi sayang nggak keabadikan ya. Tadi HP-nya penuh memorinya guys. Oke bro, nih dapat 1 poin nih. Jadi 2 poin. Di buruku itu tengah aja. Kan keramat lampuan. Hah? Lampuan.